Bem-vindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Koreia do Sul no Brazíl konkorda atu habelar kooperasaun iha minerál prinsipál no komérsiu. Prezidente sul-koreanu Lee Jae-myung iha segunda ne'e hala'o konversasaun iha Seul ho prezidente brazileiru Luiz Inácio Lula da Silva, iha ne'ebé konkorda atu habelar kooperasaun iha setór sira, inklui komérsiu, minerál prinsipál, teknolojia no kultura. 그리고 오늘 저와 룰라 대통령님은 Ohin Prezidente Lula ho ha'u konkorda ona atu eleva ami-nia relasaun bilaterál ba parseria estratéjiku ida. Ba oin, ami-nia nasaun rua sei habelar liután orizonte sira kooperasaun ekonómiku nian hodi aproveita ami-nia potensiál no respetivas komplementariedade. Ami na'in-rua konkorda katak dame iha Península Koreanu iha impaktu maka'as, la'ós de'it iha Nordeste Aziátiku, maibé iha mundu tomak. Hanesan ha'u hatete beibeik, estadu ida ne'ebé la iha nesesidade ba luta ne'e katak dame bele difisil atu hetan. Maibé ida-ne'e mak forma seguransa ne'ebé maka'as liu. 격상시키기로 하였습니다. Lula hatete Brazíl iha rezerva ba elementu kímiku boot daruak iha mundu, no iha depózitu níkel ne'ebé substansiál, no nia governu hein atu atrai investimentu husi empreza sul-koreanu sira. O Brasil possui a maior reserva mundial de nióbio, a segunda de terras raras e grafita e a terceira de níquel, além de outros minerais estratégicos. Temos interesse em atrair investimentos coreanos e empresas coreanas para nos ajudar no processamento de minerais críticos. Líder sira planeia atu eleva relasaun bilaterál ba parseria estratéjiku ida no nasaun rua atu servisu hamutuk hodi apoia estabilidade iha Península Koreia. Líder sira superviziona asinatura ba memorandu entendimentu 10 ne'ebé kobre polítika komérsiu no industriál, minerál prinsipál sira, ekonomia dijitál inklui intelijénsia artifisiál, agrikultura, saúde no bioteknolojia, troka negósiu ki'ik sira no polisiamentu konjuntu hasoru krime sibernétiku, narkótiku no ameasa transnasionál sira seluk. Xina prontu servisu hamutuk ho nasaun hotu-hotu, hodi hadi'a governasaun globál kona-ba direitus umanus. Xina prontu atu servisu ho nasaun hotu-hotu, hodi hadi'a governasaun globál kona-ba direitus umanus. Deklarasaun ne'e halo husi Ministru Negósiu Estranjeiru xinés Wang Yi iha segunda ne'e. Tuir Wang Yi, mundu hasoru dezafiu foun sira no presiza hametin kooperasaun internasionál. Nia defende katak nasaun ida-idak tenke dezenvolve direitus umanus tuir nia realidade nasionál, sein interferénsia esterna. Ministru Negósiu Estranjeiru ne'e husu atu respeita lei internasionál, rejeisaun ba padraun duplu, kolonializmu no diskriminasaun rasiál, no destaka kestaun atuál sira hanesan intelijénsia artifisiál, mudansa klimátika no direitu ba dezenvolvimentu. Xina reafirma katak sei kontinua promove dezenvolvimentu, justisa internasionál no kooperasaun globál atu nune'e progresu iha direitus umanus fó benefísiu ba povu hotu-hotu. Índia no Japaun hahú ezersísiu defeza konjunta iha norte Uttarakhand. Índia no Japaun hahú sira-nia ezersísiu militár konjuntu anuál ba dala hitu iha Sentru Treinamentu Estranjeiru Estadu Uttarakhand iha tersa semana ne'e. Ezersísiu konjuntu koñesidu ho naran Dharma Guardian ikusliu halo iha Fuji, Japaun. Ezersísiu ne'e sei hala'o husi loron 24 fulan Fevereiru to'o loron 9 fulan Marsu, hodi halibur pesoál 120 husi parte rua. Treinu ne'e hala'o alternadamente entre Índia no Japaun, no konsidera hanesan komponente prinsipál ida husi kooperasaun defeza bilaterál. Notísia Estadu Índia Press Information Bureau hatete katak objetivu husi edisaun ida-ne'e maka atu hasa'e interoperabilidade no hametin kapasidade konjunta entre forsa indianu no japonés sira. Prezidente Rúsia simu Ministru Negósiu Estranjeiru Vietnam iha Kremlin. Prezidente Rusu Vladimir Putin tersa semana ne'e simu Ministru Negósiu Estranjeiru Vietnam Le Hoai Trung ba konversa sira iha Kremlin. Putin hato'o nia parabéns ba povu no lideransa vietnamita sira iha okaziaun feriadu tradisionál tinan foun lunár no elojia relasaun polítika no ekonómika bilaterál sira entre nasaun rua. Ministru Negósiu Estranjeiru Vietnam hatete, nia to'o iha Moscovo hanesan enviadu espesiál husi líder komunista Vietnam To Lam, hodi informa ba uma-na'in rusu sira kona-ba rezultadu husi kongresu ba dala 14 husi Partidu Komunista Vietnam nian. Nia mós hatete Vietnam haree kooperasaun ho Rúsia hanesan kooperasaun estratéjiku no ba tempu naruk. Papa Leão 14 hatete katak dame iha Ukránia labele adia. Papa Leão 14 halo apelu emosionadu ida ba pás iha Ukránia, hodi hatete katak konflitu ne'ebé akontese durante tinan haat ne'e labele adia, enkuantu Estadus Unidus da Amérika tenta atu lidera akordu ne'ebé mak susar atu alkansa entre Rúsia no Ukránia. Durante diskursu semanál Angelus ba peregrinu sira iha Prasa São Pedro, Pontífise hatete sente triste fali ho situasaun dramátika ne'ebé ema hotu haree. Sono passati ormai 4 anni da Tinan haat liu ona dezde inísiu funu hasoru Ukránia. Ha'u-nia fuan nafatin ba situasaun dramátiku ne'ebé mak iha ema hotu nia matan. Vítima sira, moris no famílias hira mak estraga. Destruisaun sira, terus ne'ebé mak labele temi. Funu hotu-hotu mak kanek ida ne'ebé mak fó ba família umana tomak. Husik hela mate, devastasaun no rasta ida moris nian ne'ebé marka jerasaun sira. Dame labele adia. Ne'e nesesidade urjente ida ne'ebé tenke hetan espasu iha fuan sira no tradús ba desizaun sira ne'ebé responsavel. Tanba razaun ida-ne'e, ha'u hafuan ho firmeza ha'u-nia apelu atu arma sira nonook, atu bombardeamentu sira para, atu hapara imediatu ida, bele to'o, la ho demora diálogu tenke hametin hodi loke dalan ba dame. Per aprire la strada alla pace. Militár Ukránia ho responsavel lokál informa Rúsia lansa invazaun ho eskala tomak hasoru nia viziñu iha loron 24 fulan Fevereiru tinan 2022, uza drone, mísil balístiku no kruzeiru sira iha nia atake resente sira iha kalan. Invito tutti. Ha'u konvida ema hotu atu hamutuk iha orasaun ba povu ukranianu ne'ebé sai mártire, no ba sira hotu ne'ebé sofre tanba funu ida-ne'e, no tanba konflitu hotu-hotu iha mundu, atu nune'e prezente dame nian ne'ebé hein kleur ona bele nabilan iha ita-nia loron sira. Della pace. Estadus Unidus da Amérika buka atu halo mediasaun entre parte rua, maibé progresu paradu no Rúsia ezije atu Ukránia sai husi parte sira husi rejiaun leste Donbas nian, ne'ebé nia kontrola nafatin, maibé ideia ida ne'ebé Ukránia rejeita. Koreia do Sul halo protestu hasoru eventu Japaun nian kona-ba illa sira ne'ebé disputadu. Ministériu Negósiu Estranjeiru Koreia do Sul protestu hasoru eventu Japaun nian kona-ba illa sira ne'ebé disputadu entre nasaun rua, no konsidera medida ne'e hanesan afirmasaun ida ne'ebé la justu husi soberania iha nia territóriu. Iha komunikadu, Ministériu Negósiu Estranjeiru Koreia do Sul kontra maka'as ba eventu loron Takeshima ne'ebé hala'o husi prefeitura Japaun nian, no ba prezensa responsavel superiór husi governu japonés, nune'e Koreia do Sul husu ba Japaun atu halakon kedas serimónia ne'e. Tuir direitu internasionál, illa Dokdo ne'e hanesan territóriu soberanu Koreia do Sul, bazeia ba istorikamente no jeografikamente. Illa ki'ik ne'ebé koñesidu ho naran Dokdo iha Koreia do Sul no Takeshima iha Japaun sai hanesan fonte tensaun entre viziñu rua ne'e, iha ne'ebé nia relasaun sira sei metin tanba disputa ne'ebé iha istória iha ukun koloniál Japaun nian iha Península Koreanu, husi tinan 1910 to'o tinan 1945. Seul halo beibeik objesaun reklamasaun territoriál Japaun nian kona-ba illa sira, inklui protestu ne'ebé fó sai iha loron 20 fulan Fevereiru, kona-ba komentáriu husi Ministru Negósiu Estranjeiru Japaun nian durante diskursu parlamentár, iha ne'ebé afirma soberania Tókiu nian kona-ba illa ki'ik sira. Husi Seul informa ona katak territóriu ne'e iha rai peska nian ne'ebé bokur no bele lokaliza iha depózitu boot sira idratu gás naturál nian ne'ebé bele iha valór dolar biliaun resin. Sekretáriu-Jerál ONU hatete, direitus umanus hetan atake iha mundu tomak. Hafoin abertura Konsellu Direitus Umanus iha Jenebra, Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres hateten, direitus umanus hetan atake iha mundu tomak, hodi sita violasaun jeneralizadu sira lei internasionál no sofrimentu devastadór husi ema sivíl iha konflitu sira iha Sudaun, Gaza, Myanmar no Ukránia. Human rights are under a full-scale attack. Direitus umanus sofre atake ho eskala tomak iha mundu tomak. Estadu direitu hetan ultrapasa husi estadu forsa nian. No asaltu ida-ne'e la'ós mai husi mahon ka husi surpreza. Ida-ne'e akontese iha ema nia oin. No dala barak lidera husi sira ne'ebé kaer podér boot liu. Iha mundu tomak, direitus umanus koloka ba kotuk ho intensaun estratéjiku no dala ruma ho orgullu. Ita moris iha mundu ida ne'ebé sofrimentu masa hetan justifikadu, iha ne'ebé ema uza hanesan moeda de troka, iha ne'ebé lei internasionál hetan tratamentu hanesan inkonveniente de'it. Konflitu sira multiplika no impunidade sai hanesan kontájiu. Ne'e la'ós tanba falta koñesimentu, ferramenta ka instituisaun sira. Ne'e rezultadu husi opsaun polítika sira. Krize ba direitu umanu la'ós mesak. Reflete no aumenta fratura globál sira seluk, nesesidade umanitária sira aumenta enkuantu finansiamentu monu. While funding collapses. Eskritóriu Direitus Umanus ONU husu ona finansiamentu menus millaun 100 kompara ho tinan kotuk, hafoin redusaun signifikativu iha nia servisu iha área balun, tanba diminuisaun iha kontribuisaun sira husi nasaun sira, inklui Estadus Unidus da Amérika no Europa. Responsavel direitus umanus no Sekretáriu-Jerál ONU husu atu hakotu abuzu sira iha konflitu sira iha Sudaun, Gaza, Myanmar no Ukránia. Ministru Indústria Koreia do Sul hatete, reembolsu tarifa Estadus Unidus da Amérika sei la serteza. Ministru Indústria Koreia do Sul hatete katak reembolsu tarifa Estadus Unidus da Amérika sei la serteza, hafoin desizaun husi Supremu Tribunál Estadus Unidus da Amérika. Ministru Indústria Koreia do Sul mós hatete ba jornalista sira katak chip semikondutór sira la sujeita ba tarifa sira Prezidente Estadus Unidus da Amérika nian ne'ebé fó sai hafoin desizaun. 다양한 수단들을 통해 공세적 Se tarifa globál ne'ebé uniforme husi Estadus Unidus da Amérika pursentu 15 sei impoin, sei hametin mudansa sira iha kondisaun kompetisaun relativu husi ami-nia empreza sira. Aleinde ne'e, haree mai inserteza ne'ebé hale'u planu iha futuru husi Estadus Unidus da Amérika ba medida tarifa adisionál sira, setór privadu presiza servisu hamutuk hodi asegura ami-nia empreza nia kompetitividade, esportasaun no diversidade iha ami-nia merkadu. Governu sei kontinua envolve iha konversasaun konstrutivu ho Estadus Unidus da Amérika hodi asegura katak balansu interese nian ne'ebé asegura tuir akordu tarifáriu Koreia Sul, Estadus Unidus da Amérika nian, ne'ebé bazeia iha prinsípiu atu maksimiza ami-nia interese nasionál, mantein intaktu no impaktu ba ami-nia empreza sira mantein iha mínimu. 주요국을 대상으로 301조 조사를 통해 Prezidente Estadus Unidus da Amérika impoin tarifa temporáriu ho pursentu 10, hafoin Supremu Tribunál anula nia programa tarifa anteriór, iha ne'ebé bazeia ba lei emerjénsia ekonómiku, no haruka hahú investigasaun foun sira tuir estatutu seluk ne'ebé mak responsavel sira hatete katak bele rezulta iha tarifa adisionál ne'ebé afeta parseiru komersiál barak. Prezidente Estadus Unidus da Amérika iha sábadu, loron 21 fulan Fevereiru, hasai taxa temporáriu ba pursentu 15 másimu ne'ebé lei fó dalan. Ministru Negósiu Estranjeiru Alemaña hatete, Iraun tenke hapara apoiu ba Hamas iha Gaza, no Hezbollah iha Líbanu. Ministru Negósiu Estranjeiru Alemaña hatete katak Iraun tenke kompromete ba negosiasaun sira ho Estadus Unidus da Amérika, hodi hapara apoiu ba grupu prokuradór armadu sira Hamas iha Gaza, Hezbollah iha Líbanu, no Houthi iha Yemen. Wenn Teheran Karik Teerán analiza situasaun ho sobriedade, nia tenke rekoñese katak presiza envolve Estadus Unidus da Amérika iha área tolu ne'e. Ne'e mós hanesan espetativa Europa nian, tanba ita mós hetan ameasa husi situasaun ne'e. Iraun tenke husik nia apoiu ba Hamas, Hezbollah no Houthi sira. Ha'u hatete ida-ne'e liuliu hanesan Ministru Negósiu Estranjeiru Alemaun nian, ne'ebé iha responsabilidade espesiál ida ba seguransa Estadu sira-nian. Pontu sira-ne'e ami levanta ona ho governu Iraun nian iha tempu balun nia laran, no iha ne'ebé to'o agora ami haree vontade uitoan de'it atu halo kompromisu. Ha'u hein katak Teerán agora rekoñese katak to'o ona tempu atu halo konsesaun sira iha ne'e no ikusmai asume papél konstrutivu ida iha komunidade internasionál. Zeit ist, hier Zugeständnisse zu machen und Iha konferénsia imprensa ho nia omólogu belga, Ministru Negósiu Estranjeiru Alemaña akresenta, Alemaña iha responsabilidade espesiál ba seguransa Estadu Israel nian. Prezidente Iraun hatete iha kuarta ne'e katak nia haree posibilidade ba rezultadu di'ak husi ronda datoluk negosiasaun sira ho Estadus Unidus da Amérika, bainhira delegasaun sa'e ba Jenebra hodi halo negosiasaun kona-ba programa nukleár. Teknolojia ratun rais husi Xina hasai produsaun seguransa ai-han iha Malázia. Xina ajuda Malázia hasai produsaun hare liuhusi teknolojia ratun rais. Tékniku ida-ne'e permite hare atu bele kolleita dala rua ka liu husi hare-kain ne'ebé hanesan no la presiza atu kuda fali. Daudaun ne'e Malázia prodús de'it besik dois terços husi foos ne'ebé nia konsumu. Ho apoiu husi espesialista sira husi Universidade Agrikultura no Floresta Fujian, nasaun ne'e hein atu hadi'a nia seguransa ai-han. Tuir Profesór Lin Wenxiong, kuda dala ida bele fó kolleita dala rua, hodi hamenus kustu ba fini, bee no servisu, enkuantu aumenta produsaun no rendimentu agrikultór sira-nian. You sow in one time, can Ita kuda dala ida de'it maibé bele iha ai-horis rua. Entaun iha kazu ida-ne'e, ita bele poupa investimentu rekursu nian, no iha tempu hanesan ita-boot bele aumenta produsaun sira. And then we also like to do this one. Kooperasaun ne'e hetan mós apoiu husi Asosiasaun Emprezáriu Xinés Penang nian, ne'ebé sai hanesan ligasaun entre universidade xinés no governu lokál. I'm the one who connect. Ha'u mak hanesan ligasaun entre parte Universidade FAFU ho ami-nia governu estadu nian. Ami haree projetu ida-ne'e atu fó duni benefísiu ba ami-nia kultivadór. Ami haree projetu ida-ne'e atu fó duni benefísiu ba ami-nia kultivadór sira hodi aumenta osan barak liután, rendimentu barak liután, no mós aumenta ami-nia nivel autosufisiénsia. Self-sufficient level. Projetu ne'e hanesan dalan ida ne'ebé efetivu atu hasai autosufisiénsia ai-han Malázia nian no hadi'a agrikultór hare sira-nia moris. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai i adeus.